Markus, Kapitel 1. Dat Evangelium von Jesus Christus, Gott sienen Sehn, funk so an. Em Propheten Jesaja steiht so jeschreven: Ekj woa mienen Enjel vörop schekjen, dän Wajch fa die reed to moaken. Ne Stemm, dee en de Wiltnis lud schrieen woat: Moakt dän Harn en Wajch reed, moakt am en jlikjen Stich. Doaropp kjeem Johaun en de Wiltnis un prädijd, daut see sikj sullen bekjieren un deepen loten, daut an de Sinden vejäft worden. Un daut Volkj ut gaunz Judäa un aulemaun ut Jerusalem jinjen han un leeten sikj von am em Jordan deepen un bekjanden äare Sinden. Johaun druach en Kjleet von Kameelhoa un en ladanen Gort om de Lenjden un aut Heischrakjen un willen Honnich. Hee prädijd un säd: No mie kjemt eena, dee stoakja es aus ekj, un ekj sie et nich emol wieet, daut ekj mie ver am bekj, de Schoo optoleesen. Ekj deep ju met Wota, dee oba woat ju met dän Heiljen Jeist deepen. Un daut kjeem so erom, daut Jesus en dee Tiet von Nazaret no Galiläa kjeem un sikj von Johaun em Jordan deepen leet. Un so boolt aus hee ut dem Wota steeg, sach hee, daut sikj de Himmel opmuak un daut de Jeist sikj so aus ne Duuv opp am sad. Un ne Stemm vom Himmel säd: Du best mien leewa Sehn, met dän sie ekj sea tofräd. Un fuat doaropp bedwunk de Jeist am, rut en de Wiltnis to gonen. Un hee wia 40 Doag en de Wiltnis mank de Tieren un word vom Soton vesocht, un de Enjel deenden am. Un aus Johaun ieescht faustjenomen wia, kjeem Jesus no Galiläa un prädijd daut Evangelium vom Gottesrikj un säd: De Tiet es jekomen un daut Gottesrikj es hia. Bekjieet ju un jleeft aun daut Evangelium. Aus Jesus aum Galiläischen Meer jinkj, sach hee Simon un sienen Brooda Andres äare Nats em Wota schmieten, dan daut wieren Fescha. Un Jesus säd to an: Komt met mie met, ekj woa ut ju Menschenfescha moaken. Un see veleeten doa opp de Städ äare Nats un jinjen met am. Un aus see en bät wieda jinjen, sach hee Zebedäus sienen Sehn Jakob un sienen Brooda Johaun en ne Lomm äare Nats reed moaken, un hee siemd nich, dee uk to ropen. Un dee leeten äaren Voda Zebedäus met äare aunjenomne Mana en de Lomm un jinjen met. Un see jinjen no Kapernaum, un aus de Sabat kjeem, jinkj Jesus en de Sinagoge nenn un funk aun to lieren. Un see staunden äwa siene Lia, dan hee lieed jewaultich un nich so aus de Schreftjelieede. Un jrod dan wia en äare Sinagoog en Maun met en onreinen Jeist, dee schrieech un säd: Waut hab wie met die to doonen, Jesus von Nazaret? Best du jekomen, ons to vedaumen? Ekj weet, wäa du best, Gott sien Heilja. Jesus dreiw am, befool am, stell to sennen un dän Maun to veloten. De beese Jeist kwääld dän Maun schrakjlich un kjeem met en grootet Jeschrecht erut. Un aulemaun staund doaräwa, so daut see sikj unjarenaunda fruagen: Waut es dit? Ne niee Lia? Hee haft Jewault äwa de onreine Jeista un dee horchen am. Oba waut Jesus jedonen haud, räd sikj schwind rund, so daut see daut boolt en gaunz Galiläa wisten. So boolt aus see de Sinagoog veleeten, jinjen Jesus, Jakob un Johaun met Simon un Andres met no äare Woninj. Un see säden Jesus daut, daut Simon siene Schwiamutta krank to Bad wia un daut Feeba haud. Hee jinkj han, foot äa aun de Haunt un holp äa opp. Daut Feeba veleet äa un see funk aun, an to bedeenen. Aus dan zeowes ieescht de Sonn unja wia, brochten see aulahaunt Kranke un Besetne no Jesus. De gaunze Staut saumeld sikj vör de Däa. Un Jesus heeld väl von äare veschiedne Krankheiten. Hee dreev väl Diewel erut. Hee leet de Diewels oba nich räden, dan dee wisten, wäa hee wia. An näakjsten Morjen tiedich, bie Diesta, stunt Jesus opp, veleet daut Hus un jinkj no ne eensome Städ to bäden. Peter un dee, dee met am wieren, sochten sikj am, un aus see am fungen, säden see: Aulemaun sieekt no die. Jesus säd: Well wi aunderwäajen hangonen, no de Darpa, dee dicht bie sent, daut ekj doa uk prädjen kaun, dan daut es, wuatoo ekj jekomen sie. Un doaropp reisd hee derch gauns Galiläa, prädjd en äare Synagogen un dreef Diewel ut. Een Maun met dem Utsauz kjeem no am, foll opp de Kjneeen un prachad am, om jereinicht to woaren, un säd: Wan du west, kaust du mie reinjen. Jesus jaumad daut äwa am. Hee strakjt siene Haunt ut, daut hee am aunrieed, un säd: Ekj woa daut doonen, sie rein. Un aus hee daut säd, kjeem de Utsauz rut un hee wia rein. Jesus schekjt am platzlich wajch un woarnd am strenj un säd: See die väa, daut du daut kjeenem sajen woascht, oba go un stal die dän Priesta väa un brinj, soo aus Moses befolen haft, een Opfa aus een Bewies fa diene Reinjunk. De Maun oba jinkj un muak de gaunze Jeschicht bekaunt. Hee räd soo väl doavon, daut Jesus nich mea frie en de Staut nengonen kunn, oba mea en heemliche Uatschoften bleef. Un doch kjeemen de Menschen von aulawäajen no am. Kapitel 2. Aus Jesus en poa Doag lota wada no Kapernaum kjeem, hieeden de Menschen, daut hee no Hus jekomen wia. Dan kjeemen soo väl toop, daut soogoa buten ver de Däa nich mea Rum wia, un hee prädjd daut Wuat. Doa kjeemen uk vea Maun no am, dee en Jelämden druagen. Un wiel doa soo väl Menschen wieren, daut see am nich bot Jesus brinjen kunnen, muaken see jrod bowen Jesus en Loch derch em Dak un leeten dän Jelämden met Madrauts toop ver Jesus erauf. Aus Jesus äaren Gloowen sach, säd hee to dän Jelämden: Mien Sän, die sent diene Sinden vejäft. Doa sauten soone von de Jesazesliera, dee bie sikj selfst dochten: Wuarom rät dis Maun soo? Daut es jelastat. Wäa sest aus Gott kaun Sinden vejäwen? Jesus moakjt en sienen Jeist sea boolt, waut de Menschen bie sikj em Hoaten dochten, un säd to am: Wuarom denkj jie soo äwa de Sach? Waut es leichta to dän Jelämden to sajen: Die sent de Sinden vejäft, ooda to sajen: Sto opp, nemm dien Bad un go? Oba daut jie weeten kjennen, daut de Menschensän hia opp Ieeden de Krauft haft, Sinden to vejäwen, säd hee to dän Jelämden: Ekj saj die, sto opp, nemm dien Bad un go no Hus. Hee stunt opp, neem sien Bad un jinkj erut, soo daut see am aula seenen kunnen. See wundaden sikj aula doaräwa un loowden Gott un säden: Soo waut aus dit hab wie noch niemols jeseenen. Jesus jinkj noch emol erut nom Meer äwa, un am kjeemen en grootet Schoof hinjaraun, un hee lieed an doa. Un aus hee wieda jinkj, sach hee Alfäus sienen Sän Levi, en Taxkollakta, en siene Bood setten. Jesus säd to am: Komm met. Levi stunt opp un jinkj met. Aus Jesus bie Levi em Hus to Meddach wia, auten väl Taxkollakta un Sinda met am un siene Jinja toop, dan doa wieren väl, dee met am metkjeemen. Aus de Schreftjelieede un Farisäa sagen, daut hee met de Taxkollakta un Sinda toop aut, fruagen see siene Jinja: Wuarom at hee met Taxkollakta un Sinda toop? Aus Jesus dit hieed, säd hee to an: De Jesunde brucken dän Dokta nich, dän brucken mau de Kranke. Ekj sie nich jekomen, de Jerajchte entoloden, oba de Sinda. Aus Johaun siene Jinja un de Farisäa fausten deeden, kjeemen eenje un fruagen am: Woo kjemt daut, daut Johaun siene Jinja, uk de Farisäa äare Jinja fausten, un diene oba nich? Jesus säd: Woo kjennen dän Briegaum siene Jast fausten, wäarent hee noch bie an es? Soo lang aus de Briegaum bie an es, kjennen see nich fausten. Oba de Tiet kjemt, daut an de Briegaum woat wajchjenomen woaren, un dan woaren see uk fausten. Kjeena wudd en oolet Kjleet met nieet Zeich flekjen. Un wan daut wäa wudd, wudd daut Niee vom Oolen loosrieten, un daut Loch wia bloos soo väl jrata. Un doa jitt uk kjeena nieen Wien en ole Wienladasch. Un wan hee wudd, wudden de Ladasch opplautzen, un dan wieren de Wien uk de Wienladasch beides verbrukt. Eenen Sabbat jinkj Jesus derch de Jetreidflecka, un siene Jinja fungen aun, Oaren to plekjen un uttorubblen. Dan säden de Farisäa to am: „Kiek doch, waut diene Jinja aum Sabat doonen, daut es nich rajcht.“ Hee säd to an: „Hab jie niemols jeläst, waut David deed, aus hee un dee, dee met am wieren, hungrich un en Noot wieren? Woo dee donn, aus Abiatar Huagepriesta wia, em Gotteshus ennenn jinkj un daut Broot aut, daut Gott jeweiht wia un sest kjeena äten durf aus de Priesta, un dee uk jeef, dee met am wieren?“ Donn säd hee to an: „De Sabat es doa om de Menschen äarethaulwen, un nich de Menschen om dän Sabat sienethaulwen. Un doarom es de Menschensän uk Har äwa dän Sabat.“ Kapitel 3. Opp een aundret Mol, aus Jesus en de Sinagoge nenn jinkj, wia doa een Maun met ne vedrieeje Haunt. Wiel eenje no ne Uasoak sochten, Jesus to beschuljen, stalden see sikj opp de Lua, to seenen, auf hee dän aum Sabat heelen wudd. Jesus säd to dän Maun met de vedrieeje Haunt: „Sto opp un komm häa.“ Donn fruach hee an: „Waut derw wie nom Jesaz no aum Sabat doonen? Goodet ooda Schlajchtet? Daut Läwen raden ooda ombrinjen?“ Oba kjeena säd waut. Jesus kjikjt sikj an aun un oajad sikj doaräwa, daut see soo hoat un stierkoppich wieren. Hee säd to dän Maun: „Strakj diene Haunt ut.“ Hee strakjt dee ut, un dee wia soo jesunt aus de aundre. Donn jinjen de Farisäa rut un hauden ne Berodunk met Herodes siene Deena, woo see Jesus äwa Sied brinjen kunnen. Jesus verleet met siene Jinja nom Meer, un von Galiläa kjeemen am een grootet Schoof hinjaraun. Aus see hieeden, waut hee aules deed, kjeemen väl Menschen no am von Judäa, Jerusalem, Idumäa, von hinjrem Jordan un von Tirus un Sidon. Wiel doa soon Schoof kjeemen, säd hee to siene Jinja, see sullen ne kjleene Lomm fa am reed moaken, daut see am nich bedrenjen kunnen. Dan hee haud väle jeheelt, un de Kranke drenjden sikj doaropp verop, daut see am aunrieren wullen. Wan emma de beese Jeista am sagen, follen dee ver am dol un schrieejen: „Du best Gott sien Sän.“ Hee oba verbood an strenj to sajen, wäa hee wia. Un Jesus jinkj en ne Boaj un roopt sikj dee met, dee hee doa haben wull, un dee kjeemen no am. Un von dee stald hee 12 aun, siene Apostel to sennen, daut dee bi am sennen sullen, un daut hee dee utschekjen kunn to prädjen, un daut dee de Krauft haben sullen, Kranke to heelen un Diewels uttodrieven. Un hee stald de 12 aun: Simon, dän hee Peter nand, Zebedäus sienen Sän Jakob un sienen Brooda Johaun, dän nand hee nohäa Boanerges, daut meent Donnerkiedels, un Andres un Philipp un Bartolomäus un Matthäus un Thomas un Alphäus sienen Sän Jakob un Thaddäus un Simon von Kana un Judas Ischariot, dee am nohäa verroden deed. Un see kjeemen no Hus, un doa kjeem wada soo väl Volk toop, daut see nich Rum hauden toom Äten. Un aus de Sienje daut hieeden, jinjen dee han un wullen am metnämen, dan de Menschen säden, hee wia nich mea gaunz kloa em Kopp. Un aus de Schreftjelieede von Jerusalem kjeemen, dee säden: „Hee haft dän Beelzebub, un derch de Diewel äaren Boaschten drift hee aundre Diewels ut.“ Dann roopt hee an noda un funk aun, to an derch Jlikjnisse to räden: „Woo kaun een Soton dän aundren rutdrieven? Wan een Rikj sikj met sikj selfst oneenich woat, kaun daut nich bestonen. Un wan ne Husfamielje sikj spoolt, kaun soon Hus nich bestonen. Un wan Soton jäajen sikj selfst oppsteiht un sikj nich eenich es, kaun dee nich bestonen, un dann es et met am ut. Un en stoakjen Maun sien Hus kaun kjeena ennenbräakjen un roowen, wan hee dän stoakjen Maun nich ieescht binjt un dann sien Hus utplindat. Ekj saj ju de Woarheit: De Menschen woat aule Sinden un Lastrungen vejäft woaren. Wäa oba jäajen dän Heiljen Geist lastat, kaun niemols Vejävunk kjrieen. Dee haft sikj ne eewje Schult oppjeloden.“ Dan see säden, hee haud en onreinen Geist. Un siene Mutta un siene Breeda kjeemen bot ver de Däa. See schekjten wäm un leeten am roopen. Doa sauten väl Menschen om am, un dee säden to am: „Kjikj emol, diene Mutta un diene Breeda sent buten un sieekjen no die.“ Hee auntwuad un säd to an: Wer sent miene Mutter un miene Breder?“ He kickt üm sik na de, de üm am saten, un säd: „Kiekt emol, dit sent miene Mutter un miene Breder. Denn wer immer dor deit, wat Gott verlangt, es mien Broder, miene Sester un miene Mutter.“ Kapitel 4. Bi 'ne aundre Jeläajenheit wier Jesus wada aum Meer un funk dor aun to lieren. Un dor kemen so veel toop, dat he en 'ne Lomm op 'n Water steeg un sik daalsatt, un de Maussen Menschen op 'n Launt aum Ever stunden. Un he lieed an veel derch Liknisse un säd biem Lieren so: „Horcht no dit. Dor jink en Maun erut seien. Un dat keem so rom, as de Maun seid, voll von de Saat woort op 'n Wajch, un de Vegel kemen un frauten dat op. Waut dorvon foll op 'n Steenigen, wua dat nich veel Ieed haud, un dat keem boolt op, wiel dat nich deep enne Ieed wier. Un as de Sonn ieescht op wier, verbrennd dat, un wiel dat nich Warteln haud, verdrieej dat fuats. Waut von de Saat foll mank de Distlen, un de Distlen kemen op un steckten dat, un dat brocht uk nich 'ne Arnt. Oba waut von de Saat foll op gode Ieed, dat keem op un woss un brocht 'ne Arnt, eenjet 30, eenjet 60 un eenjet sogor 100 Mol so veel.“ Dann säd Jesus: „Wer siene Uhren toom Horchen haft, däm laat horchen.“ As Jesus alleen wier, kemen siene 12 un noch aundre un frögen, waut dat Jliknis bedieden sull. He säd to an: „Ju es dat jejäft worden, dat Jeheemnis vom Gottesriek to verstonen. Oba to de, de noch buten sent, woort aules derch Jliknisse jeredt, so dat se dorno kieken un doch nich sehnen, dat se dorno horchen un doch nich verstonen. Denn wann se wudden, wudden se omkjieren, no Gott gonen, un de wudd an verjeven.“ Un he säd to an: „Verstah ji dit Jliknis nich? Wo woa ji aul de aundre Jliknisse dann verstonen? De dor seit, seit dat Wuurt. Un dit sent de aum Wajch, wua dat Wuurt jeseit woort, un so schwind as se dat hieren, kemmt Soton un nemmt dat Wuurt wajch, dat en an es jeseit worden. Un so es et uk met de, wua de Saat op 'n Steenigen jeseit woort, de dann, wann se dat Wuurt hieren, dat fuat met Freiden opnehmen. Oba wiel se nich kjoornje Warteln en sik haben, es dat nich op lang. Denn so boolt as se wäajen dat Wuurt lieden motten un najestahnen woren, faulen se auf. Dann sent noch sone, bi den dat Wuurt mank de Distlen jeseit woort. Dit sent de, de dat Wuurt jehiert haben, oba dann komen de Sorjen om dit Leven un de bedrieejende Riekdom un dat Verlangen no manche aundre Dingen en, un dat Wuurt kaun nich Frucht bringen. Un dit sent de, bi den dat Wuurt op gode Ieed jeseit wier. De hierden dat Wuurt, nemen dat op un brochten Frucht, 30, 60, uk 100 Mol so veel. Jesus säd: Woort 'ne Laump nenjebrocht, om unjer 'n Bett oder unjer 'n Amer to stalen? Woort de nich jebrocht, op en Laumpenholer to stonen? Denn dor es nuscht verstöken, dat nich openboor woort, un nuscht heemliet, dat nich vör den Dag kemmt. Wer Uhren haft toom Hieren, däm laat horchen. Un he säd to an: Siet vörsechtig, no waut ji horchen. Dorno as ji aundre tometen, sall ju tojemeten woren, un ju sall bovenenn mehr jejeevt woren. Denn wer dor haft, däm woort mehr jejeevt, un wer nuscht haft, däm woort daut noch wajchjenomen, waut he haft. Un he säd: Met dat Gottesriek es dat so as met en Maun, de Saat op sien Launt streit. Un of he de Nacht slapt oder äwer Dag erom es, de Saat kjient un waust, wann he uk nich weet wo. Denn de Ieed bringt ut sik selfst ieescht daut Haulem, dann de Ohren, un dann dän vollen Weit un de Ohren vör den Dag. Wann daut Jetreid ieescht riep es, lat he daut fuat aufheiwen, denn daut es dann Tiet to eisten. Un he säd: Wo sell wi daut Jliknis schildern, oder derch waut fa en Jliknis sell wi daut vörstalen? Daut es so as en Samtkuren, daut es daut klanste Kuren, daut enne Ieed jeplaunt woort. Oba wann daut ieescht jeseit es, waust daut un woort jrater as aule aundre Plaunten em Goaden, un kriggt soone grote Asta, daut de Väagel unjerm Himmel sik em Schauten äare Nasta buen. Derch veel sone Jlikjnisse prädicht he daut Wuat, doano aus see am vestonen kunnen. Un he räd to an nich aundasch aus derch Jlikjnisse, oba siene Jinja muak he aules kloa, wann he met an auleen wia. Un aus et dan ieescht Owent wort, säd he to an: Well wi äwafoaren no de aundre Sied. Un see leeten daut Volkj gonen un neemen am met sikj, en de Lomm, jrod soo aus he wia. Doa wieren noch mea Lommen. Doa keem en stoakja Wintstorm opp, daut de Walen soo veel äwa de Lomm rolden, daut de aunfunk Wota en sikj to hoolen. Un he selfst lag vären opp en Kjessen un schleep. See wuaken am opp un säden to am: Meista, jefst du nuscht doarom, wann wi omkomen? He stunt opp un beschwiggt dän Wint un säd to de Walen, see sullen sikj lajen. De Wint leet no un daut wort gaunz stell. He säd to siene Jinja: Wuarom es ju soo angst? Hab ji noch emma kjeenen Gloowen? An wort sea angst. Un see fruagen eena dän aundren: Wäa es dit? Soogoa de Storm un de Walen jehorchen am. Kapitel 5. Un see kjeemen no de aundre Sied Meer, en de Gadareena äare Jäajent. Un aus he ut de Lomm steeg, kjeem am fuat en Maun ut de Jräwa entjäajen, dee von en onreinen Jeist beseten wia. Dis Maun wond en de Jräwa un wia met nuscht mea to binjen, nich emol met Kjäden. He wia al foaken aun Henj un Feet jekjädt wast, oba haud noch emma de Kjäden twei jereten un de Ieser aun de Feet en Stekja jebroaken. Un doa wia kjeena, dee am faustnehmen kunn. He waunda Dag un Nacht mank de Jräwa un en de Boajch, schrieech un schluach sikj met Steena. Aus Jesus kjeem, sach he am al von wiet auf. He rand am entjäajen un schmeet sikj ver am opp de Kjneeen. He schrieech ut vollem Hauls: Waut hab ekj met die to doonen, Jesus? Du best dän hechsten Gott sien Sän. Schwieer ver Gott, daut du mie nich kjwälen woascht. Dan säd Jesus to am: Du beesa Jeist, komm ut disen Mensch erut. Dan fruach Jesus am, woo he heet. He säd: Ekj heet Dusende, dan wi sent onse vele. Un he prachad Jesus emma wada, an nich ut de Jäajent erut to schekjen. Doa dicht bie aum Boajch groosden ne groote Häad Schwien. Dan prachaden de Diewel am, an loten en de Schwien nenn to foaren. Jesus jeef an de Frieheit, un de beese Jeista kjeemen erut un fuaren en de Schwien nenn. Un de Häad von 2000 Schwien moracht em Meer nenn un versoopen. Un de Schwienhoad randen no Staut, uk opp em Launt, un vertalden, waut jeworden wia. Un de Menschen kjeemen han to seenen, waut passieet wia. Un aus see no Jesus kjeemen, sagen see dän, dee von de Diewel wia beseten wast, vernünftig un jekjleet setten, un see ferchten sikj. Un dee, dee daut jeseenen hauden, vertalden de Menschen, waut met dän Maun passieet wia, dee von Diewel wia beseten wast, un uk woo sikj daut met de Schwien romjenomen hauden. Dan fungen de Menschen aun, Jesus to prachren, daut he äare Jäajent verloten sull. Aus Jesus en de Lomm nensteeg, prachad de Maun, dee von Diewel wia beseten wast, auf he metkomen kunn. Jesus leet daut nich to, oba säd, he sull no Hus no siene Famielje gonen un an vertalen, woo de Har sikj äwa am erboarmt haud un waut he am en siene Jnod fa en grooten Jefaulen jedonen haud. Un he jinkj loos un funk aun, en de 10 Städa to vertalen, waut Jesus aules fa am jedonen haud. Un aulemaun wundad sikj. Aus Jesus wada met de Lomm no de aundre Sied Meer jefoaren wia, saumelde sikj doa biem Wota wada en Schoof om am. Un Jairus, eena von de Synagogenvörstahner, keem uk, un aus he Jesus sach, foll he am vör de Feet un prachad am sea un säd: Miene kleene Dochter es aum Stoawen. Komm doch un laj ehr diene Henj opp, daut se kaun jesunt woaren un läwen. Un he jinkj met am met. Doa keem en grootet Schoof met un drängde sikj no am opp to. Un doa wia ne Fru, dee al 12 Johr jeblaat haud un al derch maunche Doktasch veel jeleden haud un aules utjejeevt, waut se haud, oba daut wia met ehr enne Städ bäter, bloos emma oaja jeworden. Aus dee von Jesus hieed, keem dee derch aulem Volk von hinjen aun am naun un schieed siene Kjleeda aun. Denn se säd sik: Wann ek am blots ahne Kleder aanschier, wudd ek gesund worden. Ehr Bloot stund platzlich stell, un se kunn dat am Lief fehlen, dat se von ehre Ploog jeheelt wier. Un Jesus moakt fuert aun sik, dat ut am ne Krauft jegahne wier, un dreiht sik mank dat Volk om un fruach: Wer haft miene Kleder aunjeschiert? De Jinge säden to am: Du sittst, dat dat Volk di drängt, un dann fraagst noch, wer di aunjeschiert haft? Un he kickt sik om, de Fru to sehnen, de dat jedonen haud. Ober de Fru, angst dat ehr flauterd, denn se wist, wat jeworden wier, keem un foll ver am dol un säd am de volle Wohrheit. Un he säd to ehr: Miene Dochter, dien Gloven haft di jeholpen. Gah em Freden. Du best von diene Ploog los. Ober während se noch reed, kemen se von de Synagogen, de Vörstahner, sien Huus un säden: Diene Dochter es al jestorven. Wuarom den Liehrer noch mehr Trubbel maken? Ober Jesus hierd, wat dor jereedt word, un säd to den Vörstahner: Fercht di nich länger, jleev blots. He leet sest keenem metkomen as Petren, Jakob un Johannen, Jakob sienen Broder. Un se kemen no den Synagogenvörstahner sien Huus un sagen den Klamur un dat jamerierende Jehiel. He jinkj enen un säd to an: Wuarom so'n Klamur un so'n Jehiel aunstalen? Dat Kind es nich jestorven, dat slapt. Un se fungen aun, äwa am to lachen. He scheckt an aula rut, neem dat Kind ehren Vader un Mutter un de, de met am wieren, un jinjen in de Stoven nen, wua dat Kind wier. He foot dat Kind an de Haunt un säd to ehr: Talitha kumi. Dat meent: Mäakske, ek saj di, sto op. Un dat Mäakje stund platzlich op un fung aun to gahnen, denn de wier al 12 Johr oolt. Un se wisten sest nuscht as doräwa to staunen. Un he jeboot an sea streng, dorno to sehnen, dat dit keener wudd to hieren krieen. Dann säd he, dat se ehr sullen to eten jäwen. Kapitel 6. Jesus verleet dor un jinkj met siene Jinge no siene Staut, wua he tus hierd. Un aus de Sabbat keem, fung he in ehre Synagogen aun to lieren. Un vele, de am hierden, staunden doräwa un fruagen: Wua haft dis Maun dit her? Wat es dit fa ne Weisheit, de am es jejäft worden, dat he sogor Wunner donen kaun? Es dit nich de Holtoarbeider? Es dit nich Marie ehr Sehn, un de Broder aun Jakoben, Joses, Judas un Simon? Sent siene Sester nich uk hier unjer ons? Un se oajerden sik äwa am. Jesus säd to an: En Profeet wort emma jeehrt, buta in siene Staut, wua he tus jehiert, un mank sien Frintschoft un in siene ieejne Familie. Un he kunn dor keene Wunner donen, buta en poor kranke Menschen de Henj oplajen, dat de jesund worden. Un he wunderd sik äwa ehren Ongloven. Un he jinkj in de Darpa un lieed. Un he foderd sik de 12 un scheckt de poorwies ut un jeef an Krauft äwa de onreine Geister. Un he befohl an: Op june Reis nehmt sest nuscht met aus en Gahnstock, keen Broot, uk nich ne Reistausch, uk nich Jeld em Biedel. Treckt ju Schoh aun, ober nehmt nich twee Rack met. He säd uk to an: Un wuaemma ji in en Huus enen komen, blievt dor, bot ji de Staut verlaten. Un wuaemma se ju nich opnehmen un nich no ju horchen, un ji dann von dor wajchgahnen, dann scheddert ju den Stoff von de Feet. Daut wort för an ene Woornunk sennen. Ekj saj ju de Woorheit, aum jinjsten Jerecht wort soone Staut schlemma auf sennen aus Sodom un Gomorra. Dann jinjen see un prädjden, daut de Menschen sikj bekieren sullen. See dreewen väl Diewel ut, un aun vele Kranke bruckten see Eelj, om dee to heelen. Dann kreeg Kjennich Herodes daut to hieren, dan Jesus sien Nomen wia aul sea bekaunt jeworden. Eenje säden: Johaun de Deepa es vom Doot oppjestonen, un daut es, wuarom dise wundawerkende Krauft en am es. Eenje säden: Hee es Elia. Aundre säden: Hee es en Profeet, soo aus eena von de ole Profeeten wieren. Oba aus Herodes doavon hieed, dee bleef doaropp stonen: Johaun, dän ekj den Kopp aufhacken leet, es vom Doot oppjestonen. Dan Herodes selfst haud jeschekjt, Johaun faust to nämen, entostoppen un to binjen, Om Herodias sienen Broder Philipp siene Fru ehrethaulwen, de he sik jefriet haud. Dan Johaun haud to Herodessen jesajcht: „Daut es nich rajcht, daut du dienen Broder siene Fru hast.“ Doarom wia Herodes schwierig äwa am un wull am dootmoaken un kunn oba nich, dan Herodes fercht Johaunen un bewoord am, dan he wist, daut daut en froma, heilja Maun wia. He horcht jieren no Johaunen, wann am daut uk sea beonruhigd, waut he säd. Man eenmol keem ne paussende Jeläajenheit. Aus Herodes op sien Jeburtsdach fa siene Huachbeaumte un Vörstahner un Vörnehmste in Galiläa en Owentmahl utreed, keem Herodias äare Dochter nenn un daunst, un Herodes un dee, de met am om Desch sauten, jefoll daut. Dan säd de Keenich to dat Mäakje: „Froag mi no irjentwaut, waut du west. Ekj woa die daut jäwen.“ Un he vespruak äa met en Schwuar doarop, daut he äa bat op sien haulwet Keenichrikj jäwen wudd, wuano see froagen wudd. Dan jinkj see rut un fruach äare Mutta, no waut see froagen sull. Dee säd: „No Johaun den Deepa sien Kopp.“ Dan jinkj see fuat schwind trigj nom Keenich un säd: „Jeff mi nu fuat op ne Schiew Johaun den Deepa sien Kopp.“ De Keenich wia sea entwei doaräwa, oba wiel he jeschwoaren haud un om siene Jast ehrethaulwen, wull he äa daut nich aufsajen. Dan schekjt he platzlich en Henka un befool am, Johaun sienen Kopp to brinjen. De Maun jinkj un hack Johaunen den Kopp auf un brocht am dän op ne Schiew. He jeef dat Mäakje dän, un dee jeef dän äare Mutta. Aus Johaun siene Jinja daut hierden, kemen dee un läden sien Lief en en Grauf. De Apostel saumelden sikj om Jesus un säden am aules, waut see jedonen un jelieet hauden. Wiel doa soo väl Menschen han un her jinjen, säd he to an: „Wi haben hia nich emol Jeläajenheit to äten. Komt, well wi wua fa ons auleen gonen un en Stootje ruen.“ Un see fuaren en ne Lom no ne eensome Städ, wua see fa sikj auleen wieren. Un de Menschen sagen an wajchfoaren, un väle kjanden am, un ut aul de Städa randen de Menschen to Foot doahan un kjemen doa ea han aus see. Un aus he aum Ewa jinkj, sach he daut groote Schowa Menschen, un am jaumad daut äwa an, dan dee wieren soo aus Schop onen Hoad. Un soo funk he wada aun, an to lieren. Nu wia daut oba aul lot Nomiddag, soo daut siene Jinja no am kjemen un säden: „Dit es ne eensome Städ, un daut es aul sea lot. Schekj de Menschen wajch, daut see en de Städa un Darpa en de Omjäajent gonen un sikj Broot kjeepen, daut see waut to äten haben.“ He oba säd: „Jäft jie an to äten.“ See säden to am: „Daut wudd acht Monatloon bruken. Sell wi soo väl aun Broot spenden, an to äten to jäwen?“ „Woo väl Stekja Broot hab jie? Goot, kjikjt emol.“ Un see jinjen un fungen ut un säden: „Fief un twee Fesch.“ Dan befool Jesus an, daut see sikj aula en Gruppen op en jreenen Graus dolsaten sullen. Soo saden see sikj dol en Gruppen von 100 un von 50. He neem de fief Broot un de twee Fesch un kjikjt enop nom Himmel, dankt doafäa un bruak dat Broot. Dan jeef he de Jinja daut, de Menschen väatolajen. He verdeeld de twee Fesch uk unja an aula. See auten aula un worden saut. Dan lausen de Jinja noch 12 Kjarw voll Bietakjes Broot un Fesch toop. Un jejäten hauden doa onjefäa 5000 Maun. Doarop schekjt Jesus siene Jinja fuat en de Lom to stieen un vörop no Betsaida to foaren, wäarent he vom Volk Aufscheed neem. Aus dee ieescht wajch wieren, jinkj he en de Boaj to bäden. Aus et Owent word, wia de Lom medden op em See un he wia auleen op em Launt. Un he sach, daut de Jinja sikj aun de Roden kjwäälden, wiel see dän Wint von väaren hauden. Jäajen Morjen kjeem Jesus op em Wota no an op to jegonen, un he wull bi an vörbi gonen. Oba aus see am sagen op em Wota gonen, dochten see, he wia en Geist, un vefierden sikj, daut see ut Angst aunfungen to schrieen. He oba räd to an un säd, see sullen mau jetroost sennen: Dit sie ekj, fercht ju nich. Dan steeg he bi an en de Lom nenn, un de Wind leet sikj. See wisten bloos nich, waut see denkjen sullen. Wiel see daut noch nich vestonen hauden, woo Jesus daut met dat Broot jedonen haud, wieren äare Hoaten noch veschloten. As se am aundren Ewa en Genezareth aunkemen, ankerden se sik dor faust. Un so boolt as se ut de Lom stiegen, kjanden de Menschen Jesus un randen en de gaunze Omjäajent un druagen de Kranke op äare Madrautzen no Jesus, wua emma se hierden, daut hee wia. Un wua emma hee en de Städa, en Darpa ooda op en Launt kjeem, läden se de Kranke op en Moakjtplauz un prachaden am, daut hee an bloos sull loten den Soom aun siene Kjleeda aunschieren. Un aule, dee am aunschieren, worden jesunt. Kapitel 7. Dan kjeemen de Farisäa un walkje von de Schreftjelieede, dee von Jerusalem jekomen wieren, un saumelden sik om am. Dan sagen se, daut eenje von siene Jinja met onreine Henj daut Broot auten. Daut meent, se hauden sik nich de Henj jewoschen. Dan de Farisäa un äwarhaupt de Juden äten nich aundasch, aus sik no äare Eltesten äare Väaschreften de Henj to wauschen. Un wan se vom Moakjtplauz komen, äten se nich, one sik jewoschen to haben. So hoolen se sik aun väl aundre Väaschreften, aun soone aus Kuffels un Kaunen un Kopperketels utwauschen. Dan fruagen de Farisäa un Schreftjelieede Jesus: Wuarom hoolen diene Jinja sik nich aun onse Eltesten äare Väaschreften un äten daut Broot, one sik de Henj to wauschen? Hee säd to an: Jie Heichla, de Profeet Jesaja haft von ju gaunz rajcht jesajcht, so aus jeschräwen steit: Dit Volkj iert mie met de Leppen, oba em Hoaten sent se wiet auf von mie. Se deenen mie vejäfs, dan se lieren sest nuscht aus Menschenväaschreften. Jie haben Gott siene Jeboten veloten, om Menschenväaschreften to hoolen, so waut aus Kuffels un Kaunen utwauschen, un so waut doo jie väl. Un hee säd to an: Sea fein hab jie Gott siene Jeboten oppjehowen, om june Väaschreften to hoolen. Dan Moses säd: Du saust dienen Voda un diene Mutta ieren, un wäa Voda ooda Mutta flieekjt, saul dootjemoakt woaren. Jie oba lieren, wan eena to Voda ooda Mutta sajcht: De Help, dee du von mie haudst haben kunt, es Korban, daut meent, Gott äwajäft. Dan lot jie eenem nuscht fa sienen Voda ooda siene Mutta doonen. Un so moakt jie derch june Väaschreften, dee jie oppjestalt haben, Gott sien Wuat to nuscht. Un so moakt jie daut met väle Dinj. Jesus roopt daut Volkj wada no sik un säd: Horcht emol aule no mie un vestot dit. Doa es nuscht, daut en Mensch veonreinicht, daut von buten en am nenjeit. En Mensch woat derch daut onrein, daut ut am rutkjemt. Wäa Uaren haft toom hieren, däm lot hieren. Aus hee de Menschen veleet un trigj em Hus jinkj, fruagen siene Jinja am, waut daut Jlikjnis bediet. Hee fruach an, auf see uk noch so stomp wieren. Kjenn jie daut nich seenen, daut en Mensch nuscht veonreinjen kaun, daut von buten en am nenkjemt? Dan daut jeit am nich em Hoaten nen, oba en de Moag, un dan ut dem Kjarpa rut. Doamet säd Jesus, daut aulet Äten rein wia. Hee säd noch wieda: Waut ut en Mensch rutkjemt, moakt am onrein. Dan de schlajchte Jedanken komen en Mensch von bennen ut dem Hoaten rut: Ehebruch, Hurarie, Mord, Stehlsucht, Jiez, Verrektheit, Schufterie, Lost, Aufgonst, Lastren, Stolt un aule Dommheit. Aul dit Schund kjemt von bennen un veonreinicht en Mensch. Dan veleet Jesus doa un jinkj no de Tirus- un Sidon-Omjäajent. Hee jinkj doa en en Hus nen un wull nich, daut et irjentwäa weeten sull, oba hee kunn sik nich vestäakjen. Dan ne Fru, dee en Dochterkje met en onreinen Jeist haud, haud von am jehieet un kjeem un foll am ver de Feet. Un daut wia ne griechische Fru, en Syrien Phönizien jebuaren. Dee prachad am, den Diewel ut äare Dochter rut to drieven. Oba Jesus säd to äa: Lot de Kjinja sik ieescht saut äten. Daut es nich fein, de Kjinja daut Broot wajchtonehmen un de Hunj väatosmieten. See säd to am: Jo, Harr, oba sogor de Hunkjes unja dem Desch äten de Kjinja äare Kjreemels. Dan säd hee to äa: Wiel du dit sädst, go dienen Wajch, de Diewel haft diene Dochter veloten. Un see jinkj trigj no Hus un funk äare Dochter em Bad, un de Diewel haud äa veloten. Un aus he wada ut de Jäajenden von Tirus un Sidon jinkj, kjeem he medden derch de Dekapolis-Jäajend nom Galiläischen Meer. Dan brochten see eenem no Jesus, dee doof wia un schwoa räden kunn, un prachad am, siene Haunt opp am to lajen. Un he jinkj met am ut dem Volkj auleen, stuak am siene Finjasch en de Uaren un spieech un tuckst am aun de Tung. Dan kjikjt he nopp nom Himmel un säd em deepen Odem: Hefata, daut meent: Moak die op. Am wieren de Uaren platzlich op, un waut am de Tung bunk, wia wajch, un he räd dietlich. Dan vebood he an, daut irjentwäm to sajen. Oba je mea an daut veboden wort, je mea räden see doavon. Un see wundaden sikj äwa aule Moten un säden: He haft aules goot jemoakt. He schauft et, daut soogoa de Doove hieren un de Stomme räden. Kapitel 8. An dee Tiet kjeemen noch emol en grootet Schoof Menschen toop, un wiel dee nuscht to äten hauden, roopt Jesus siene Jinja no sikj un säd: Mie jaumat daut äwa dise Menschen. Dee sent nu aul dree Doag bie mie jewast un haben nuscht to äten. Un wan ekj dee hungrich wajchschekjen wudd, wudden dee hinjawäajes omkomen, dan eenje sent von wiet auf jekomen. Siene Jinja säden to am: Wua krie wie hia en de Wiltnis jenuach Broot häa, dee saut to kjrieen? Jesus fruach an, woo väl Broot see hauden. See säden: Säwen. He säd, de Menschen sullen sikj opp de Ieed dolsaten, un he neem de Broot, dankt doafäa un bruak dee un jeef de Jinja dee, daut Volkj väatolajen, un dee deeden daut. Dee hauden uk en poa kjleene Fesch. He dankt uk doafäa un jeef de Jinja dee uk, daut Volkj väatolajen. De Menschen auten un worden saut. Nohäa lausen de Jinja säwen Kjarw voll Brocken toop, dee noch äwableewen. Doa wieren bie 4000, dee jejäten hauden. Un dan leet he dee gonen. He steeg wada en Lamme nenn met siene Jinja un see fuaren no de Dalmanuta-Jäajent. De Farisäa kjeemen un fungen aun, am Froagen to stalen. Am to vesieekjen, fruagen see am no en Tieekjen vom Himmel. He odemd deep un säd: Wuarom sieekjt dit Jeschlajcht no en Wundatieekjen? Ekj saj ju de Woarheit, dee woat kjeen Tieekjen jejäft woaren. Dan veleet he an, steeg trigj en de Lomm un fua äwa no de aundre Sied. De Jinja hauden vejäten Broot mettonehmen, buta een Broot, daut see en de Lomm hauden. Jesus woarnd an, väasechtich to sennen, un säd, see sullen sikj fa de Farisäa un Herodes äare Häw heeden. See räden doavon unjarenaunda un säden: Daut es, wiel wie nich Broot metjenomen haben. Jesus wist, waut see sikj unjahilden, un säd: Wuarom räd jie doavon, daut jie nich Broot haben? Kjenn jie noch nich seenen ooda vestonen? Sent june Hoaten noch soo veschloten? Jie haben Uagen un seenen nich, un haben Uaren un hieren nich? Un denkj jie nich doaraun, aus ekj fa 5000 fief Broot bruak, woo väl Kjarw voll Kjreemels hoow jie doa opp? See säden: 12. Un aus ekj de säwen Broot fa de 4000 bruak, woo väl Kjarw voll Brocken laus jie toop? See säden: Säwen. He säd to an: Woo kjemt daut, daut jie nuscht vestonen? See kjeemen no Betsaida, un doa brochten see en blinjen Maun no am un prachaden am, dän auntoschieren. Un he foot dän Blinjen aun de Haunt un leid am ut de Staut erut. Un aus he am ieescht en de Uagen jespäajen un de Henj oppjelajcht haud, fruach he am, auf he irjentwaut seenen kunn. He kickt opp un säd: Ekj see Menschen, oba dee sitten soo, aus wan Beem eromgonen. Jesus leed am noch emol de Henj opp de Uagen. Dan jinjen am de Uagen op un he kunn wada aules kloa seenen. Dan schekkt Jesus am no Hus un säd, he sull nich en de Staut nengonen un sull daut uk keenem sajen. Dan jinkj Jesus met siene Jinja no de Darpa runtom Caesarea Philippi. Un hinjawäajes fruach he siene Jinja, wäa de Menschen säden, daut he wia. See säden: Johaun de Deepa, oba eenje sajen Elia, un aundre sajen eena von de Profeeten. He säd to an: Oba wäa saj jie, daut ekj sie? Peter auntwuad un säd to am: Du best de Christus. Jesus befohl an streng, daut keenem to sajen. Dan funk hee aun, an daut kloor to moaken, daut de Menschensän veel wudd lieden motten un von de Eltesten un Huagepriesta un Schreftjelieede versmeten un dootjemoakt woaren, un daut hee om dree Doag wada vom Doot oppstonen wudd. Hee säd dit gauns frie un open. Dan neem Peter am to Sied un funk aun, am to beschwichten. Oba aus Jesus sikj omdreid un siene Jinja aunkikjt, beschwicht hee Petrus un säd: „Seh du, Soton, daut du hinja mie kjemst. Dan die es daut nich om Gott siene Sach to doonen, oba om Menschen äare.“ Un aus hee daut Volkj met siene Jinja toop no sikj jeroopt haud, säd hee to an: „Wäa met mie metkomen well, mott von sikj selfst vejäten, sien Kjriez opp sikj nämen un metkomen. Dan wäa sien iejen Läwen raden well, woat daut velieren. Oba wäa sien Läwen wäajen mie un daut Evangelium velieren woat, woat sikj daut raden. Dan waut wudd een Mensch daut halpen, wan hee de gaunze Welt jewennen wudd un am daut siene Seel kosten wudd? Ooda waut kunn een Mensch jäwen, siene Seel trigj to kjrieen? Dan wäa emma sikj met mie un miene Wieed mank dit sindliche, ehebräakjerische Jeschlajcht schämen woat, met däm woat de Menschensän sikj uk schämen, wan hee en sien Voda siene Harlichkjeit met siene heilje Enjel komen woat.“ Kapitel 9. Un hee säd to an: „Ekj saj ju de Woarheit, hia stonen eenje, dee dän Doot nich schmakjen woaren, bot see daut Gottesrikj haben seenen en Krauft komen.“ Om sas Doag neem Jesus Petrus, Jakob un Johannen met sikj opp een huagen Boajch nopp, wua see auleen wieren. Un doa ver an wort hee met eenmol gauns aundasch. Siene Kjleeda worden schlackwitt, witta aus Schnee, soo witt aus dee kjeen Wauscha opp Ieeden moaken kaun. Dan kjeem Elia met Moses doahan un unjahilden sikj met Jesus. Peter säd to Jesus: „Meista, daut es goot, hia to sennen. Well wie hia dree Boden oppstalen, eene fa die, eene fa Moses un eene fa Elia.“ Dan see enjsten sikj soo, daut hee nich wist, waut hee sajen sull. Dan kjeem ne Wolkj äwa an, soo daut see em Schauten wieren. Un ut de Wolkj säd ne Stemm to an: „Dit es mien leewa Sän. Doot, waut hee sajcht.“ See kjikjten sikj fuat om, oba sagen sest kjeenen mea bie an aus bloos Jesus. Aus see vom Boajch rauf kjeemen, befohl hee an, daut kjeenem to sajen, waut see jeseenen hauden, bot de Menschensän wudd vom Doot oppjestonen sennen. Soo hilden see daut fa sikj selfst un fruagen sikj unjarenaunda, waut vom Doot oppstonen meenen kunn. Un see fruagen am: „Wuarom sajen de Schreftjelieede, daut Elia ieescht mott komen?“ Jesus säd: „Elia kjemt ieescht wada, aules häatostalen. Wuarom steit dan jeschräwen, daut de Menschensän veel lieden mott un versmeten woaren? Oba ekj saj ju, Elia es aul jekomen, un see deeden met am jrod soo, waut see wullen, soo aus von am jeschräwen steit.“ Un aus hee no de Jinja kjeem, sach hee veel Volkj om an, un daut de Schreftjelieede sikj met am streeden. Un aus de Menschen Jesus sagen, wundaden see sikj äwa am un randen han, am to bejreessen. Un hee fruach de Schreftjelieede: „Äwa waut streed jie ju met an?“ Dan auntwuad eena ut dem Volkj un säd: „Meista, ekj brocht die mienen Sän, dee en stommen Jeist haft. Un wan hee däm to hoolen kjricht, schmitt hee däm opp de Ieed. Un dan schuumt dee ut de Mul un knirscht met de Tänen un woat stiew. Un ekj säd diene Jinja, see sullen dän rutdrieven, un dee kunnen daut nich.“ Jesus säd: „O jie onjleewendet Volkj, woo lang saul ekj bie ju sennen? Woo lang saul ekj mie met ju aufjäwen? Bringt mie dän Jung häa.“ Un see brochten dän Jung no am. Un aus de Jeist Jesus sach, schmeet hee dän Jung em Aunstoot. Un aus hee opp de Ieed foll, rolld hee sikj un schuumd ut de Mul. Jesus fruach dän Jung sien Voda: „Woo lang haft hee daut hiemet to doonen haut?“ Dee säd: „Von Kjint aun. Dee haft am foaken em Fia ooda em Wota jeschmeten, om am doot to moaken. Oba wan du irjentwaut doonen kaust, dan erboarm die un halp ons.“ „Auf ekj kaun?“, säd Jesus. „Aules es mäajlich fa däm, dee daut jleevt.“ Dän Jung sien Voda schreech platzlich: „Ekj jleev, halp mie en mienen Ongloowen.“ As Jesus dat Volk dor sach hanrannen, beswiggt he den onreinen Geist un säd: Du dova, stomma Geist, ik jebeed di, ut am rut to kamen un niemols mehr trigge nen to fohren. Dann schreeg de Geist un smeet am noch emol in en schrakeljen Anstoot un verleet am. Den Jung sach et so no en Doden, dat de Menschen säden, de is doot. Aver Jesus foot am an de Hand un hoof am an, un he stund wedder op. As he trigg em Huus keem, frugen siene Jinger am heimlich, wuarom se den nich hauden kunnt erutdrieven. He säd to an: Soone as dit kamen derch sest nuscht rut as derch em Jebäd. Se verleten dor dann un jinjen derch Galiläa. Jesus wull nich, dat irgendwer weten sull, wo he wier. Denn he lieed siene Jinger un säd: De Menschensehn woort de Menschen in de Henj jejeevt woren. De woren am dootmaken, aver om dree Doag woort he opstonen. Aver se verstunden nich, wat he meend, un ferchten sik, am to fragen. Dann kemen se no Kapernaum, un as se ieescht bennen wieren, fruach he an: Wuaräver streed ji ju hinjerweges? Se aver wieren stell, denn se hauden sik hinjerweges doaräver jestreden, wer de Jratste unjer an wier. Jesus satt sik dol un roopt de 12 un säd: Wer de Jratste sennen well, mott sik selfst as den Jeringsten stalen un alemauns Dener sennen. Dann neem he en kleenet Kind un stald dat medden unjer an, un as he dat op en Oarm neem, säd he to an: Wer een von disse kleene Kinjer in mienen Namen opnemmt, nemmt mi op. Un wer mi opnemmt, nemmt nich mi op, aver den, de mi jescheckt haft. Dann antwuad Johann am un säd: Meister, wi sagen wem in dienen Namen Diewel utdrieven, un wi verboden am dat, wiel he nich eener von ons wier. Aver Jesus säd: Dat sull ji dem nich verbeden. Denn wer in mienen Namen Wunner deit, kann nich so boolt doarop Slechtet von mi reden. Denn wer nich jägen ons is, is op onse Sied. Ik sag ju de Wohrheit: Wer ju in mienen Namen, un doarom, wiel ji Christus anjehieren, en Drunk Water jifft, dem woort dat nich onbelohnt blieven. Un wer een von disse Kleenen, de an mi jleeven, ne Oorsaak jifft to fallen, för dem wier et beter, dat am en Mählsteen om Jneck jehongen un em Meer jeschmeten word. Un wann diene Hand di veroorsaakt to sindjen, hack de af. Dat is för di beter, wann du in dit Leven man eene Hand hast, as beid Henj to hebben un in de Hall to kamen, wo dat Fier niemols utjeit, wo ähre Warm nich doot kanen un dat Fier nich utjeit. Un wann dien Foot di veroorsaakt to sindjen, hack den af. Dat is för di beter, wann du lahm derch dit Leven jeist, as beid Feet to hebben un in de Hall jeschmeten woren, wo dat Fier niemols utjeit un wo ähr Warm nich doot kanen un dat Fier niemols utjeit. Un wann dien Uag di veroorsaakt to sindjen, riet dat ut. Dat is beter för di, met een Uag in't Gottesriek to kamen, as twee Uagen to hebben un in't Hallenfier jeschmeten woren, wo ähre Warm nich doot kanen un dat Fier nie utjeit. Denn wi motten alle met Fier jesolten woren, un alle Opfer woren met Solt jesolten. Solt is goot, aver wann dat Solt ieescht nich mehr soltig is, womet jeit dat wedder soltig to maken? Habt Solt in ju selfst un hoolt Freden unjerenander. Kapitel 10. Jesus verleet dor un jink in de jüüdsche Jägenden an de aundre Sied Jordan. Un wada keem veel Volk no am, un he lieed an wada, so as he emmer deed. Dor kemen eenje Farisäer, am dormet to versöken, dat se fruagen, of en Maun sik met Recht von siene Fru scheden kunn. Un he säd to an: Wat seggt Moses sien Jesatz? Se säden: Moses haud et tojelaten, dat en Maun siene Fru kunn en Schedungsbreef schrieven un ehr gahn laten. Dann antwuad Jesus an un säd: Moses schreef ju dit Jesatz blots, wiel ji em Hoaten verhoat un so schwoor to belieren sent. Aver as Gott em Aunfang aules herstald, muak he eenen Maun un eene Fru. Doarom woat en Maun Vader un Mutter verlaten, om met siene Fru toop to sennen, un de twee woren een Fleesch woren, so dat se nich mehr twee, aver een Fleesch sent. Doarom, wat Gott jebungen haft, sall de Mensch nich uteneen lesen. As se wada bennen wieren, frugen siene Jinja am wada om dise Saak. Un he säd to an: Wer sik von siene Fru scheden deit un ne aundre friet, brackt siene Ehe met ehr. Un wann ne Fru sik von ehren Maun scheden deit un en aundren friet, brackt se de Ehe. Dann brochten se kleine Kjinja no am, daut he dee aunfaten sull. De Jinja oba schullen dee, dee dee drugen. Oba aus Jesus daut sach, wia he sea ontofräd un säd to an: Lot de kleine Kjinja no mie komen un hoolt dee nich trigj, dan soone jrod jehieet daut Gottesrikj. Ekj saj ju de Woarheit: Wer daut Gottesrikj nich soo oppnemt aus en kjleenet Kjint, woat doa niemols enen komen. Un he neem de kleine Kjinja opp en Oarm, läd an de Henj opp un säajend an. Aus Jesus wada opp en Wajch wia, kjeem en Maun no am jerant, foll ver am opp de Kjneeen un säd: Gooda Meista, waut mott ekj doonen, om daut eewje Läwen to oawen? Jesus säd: Wuarom nanst du mie goot? Kjeena es goot, buta Gott selfst. Du weetst de Jebooten: Du saust nich morden, du saust nich Ehe bräakjen, du saust nich stälen, du saust nich faulsch Jetieekjnis jäwen, du saust kjeenem aunschmäaren, saust Voda un Mutta ieren. He säd: Meista, dit hab ekj aula von junk aun jehoolen. Jesus kickt am aun un wia am goot. He säd to am: Die fält noch eent. Go un vekeep aules, waut du hast, un jeff de Oame daut. Dann woascht du en Schauz em Himmel haben, un dann komm met mie met. De Maun leet den Kopp henjen un jinkj trurich wajch, dan he haud en grootet Vemieejen. Jesus kickt om sikj un säd to siene Jinja: Woo schwoa woaren de Rikje en Gottes Rikj komen. De Jinja wundade sikj äwa siene Wieed. He oba auntwuad noch emol: Kjinja, woo schwoa es et, en Gottes Rikj to komen fa dee, dee äa Vetruen opp Rikjdom saten. Daut es fa ne Kameel leichta, derch en Nodeluag to gonen, aus fa en rikjen Mensch en Gottes Rikj to komen. Dann vefieeden de Jinja sikj noch dolla un säden eena toom aundren: Wäa kaun dann seelich woaren? Jesus kickt an aun un säd: Fa Menschen es dit onmäajlich, oba nich fa Gott. Fa Gott es aules mäajlich. Peter säd to am: Wie haben aules veloten un sent met die jekomen. Jesus säd: Ekj saj ju de Woarheit: Doa es nich eena, dee Hus ooda Brooda ooda Sesta ooda Mutta ooda Voda ooda Kjinja ooda Lenda om mienetwellen un wäajen daut Evangelium veloten haft, dee nich aul en dit Läwen medden unja Vefoljunk 100-mol soo väl, Hiesa un Breeda un Sestren un Mutta un Kjinja un Launt kjrieen woat, un en de komende Welt daut eewje Läwen. Oba väle, dee nu daut ieeschte sent, woaren daut latste sennen. Un dee nu daut latste sent, woaren daut ieeschte sennen. See wieren opp en Wajch no Jerusalem. Un Jesus jinkj vörop. De Jinja wundade sikj, un dee doa metkjeemen, wia angst. Un he neem de 12 wada to Sied un säd an, waut met am passieren wudd. He säd: Wie gonen nu no Jerusalem. Un de Menschensän woat aun de Huagepriesta un Schreftjelieede verrodt woaren. Dee woaren am toom Doot veroordeelen un aun de Heiden äwajäwen. Dee woaren am verspotten un aunspien un verheiwen un dootmoaken. Un om dree Doag woat he oppstonen. Dann kjeemen Jakob un Johaun, Zebedäus siene Säns, un säden: Meista, waut wie wellen, es, daut du daut fa ons deist, wuano wie die fruagen. He fruach an: Waut saul ekj fa ju doonen? Lot ons bie die en diene Harlichkjeit eenem aun diene rajchte Sied un eenem aun diene linkje Sied setten. Jesus säd: Jie weeten nich, no waut jie fruagen. Kjenn jie ut daut Liedenskuffel drinkjen, ut daut ekj drink, un met de Doop jedeept woaren, met de ekj jedeept woa? See säden to am: Daut kjenn wie. Jesus säd to an: Jie woaren daut Liedenskuffel drinkjen, daut ekj drink, un met de Doop jedeept woaren, met de ekj jedeept woa. Oba to bestemmen, wäa aun miene rajchte ooda linkje Sied setten saul, es nich miene Sach. Daut es fa dee, fa dee daut aul bestemt es. Aus de 10 daut hieren, wieren see vedrisslich äwa Jakob un Johannen. Jesus roopt an toop un säd: Jie weeten, daut de Groote en dise Welt harschen un daut de Beaumte äare Jewault uteven. Unja ju saul daut oba nich so sennen. Wäa unja ju well groot sennen, saul jun Deena sennen. Wer unjer ju well de Vörnehmste sennen, sall alemauns Knacht sennen. Denn sogor de Menschensehn keem nich, om sik bedeenen to laten, aver om to deenen un sien Leven to geven, vele loos to köpen. Dann kemen se na Jericho. As Jesus met siene Jinger un noch en Schoof aundre de Staut verleten, saut Bartimäus, en Blinja, Timäus sien Sehn, am Wajch un prachert. As de hier, daut dit Jesus von Nazareth wia, funk de aun to schrieen: Jesus, du David sien Sehn, erboarm die äwa mie! Vele beschwichten am un säden, he sull stell sennen. He aver funk bloos so väl doller aun to schrieen: Du David sien Sehn, erboarm die äwa mie! Jesus stund stell un säd: Roopt am. Do säden se to den blinjen Maun: Sie jetroost, sto opp, he lat die roopen. He schmeet sien Kleed aun Sied, sprunk opp un keem no Jesus. Jesus fruach am, waut he fa am doonen sull. De blinje Maun säd: Meister, ekj well seenen kjennen. Jesus säd to am: Go, du best derch dien Gloowen jeheelt. Krakjt doa kunn he seenen un jinkj opp en Wajch met Jesus met. Kapitel 11. Aus se nu noder no Jerusalem, no Betfage un Betanien aum Eeljboajch kjeemen, schekjt he twee von siene Jinja un säd to an: Got no daut Darp, daut ver ju licht, un jrod wua jie doa nenn gonen, woa jie en Joalinj aunjebungen finjen, wua noch kjeena bowen jereden haft. Leest daut loos un brinjt daut häa. Wan ju irjentwäa frajcht, wuarom jie daut doonen, sajcht am: De Har well daut brucken un woat daut boolt wada trigjschekjen. Se jinjen un fungen en Joalinj buten opp de Gauss aum Därenpost aunjebungen un leesden daut loos. Von de Menschen, dee doa stunden, säden eenje: Waut doo jie doa, daut jie daut Joalinj loosleesen? Se säden an, waut Jesus an befolen haud. Un se leeten an gonen. Aus se daut no Jesus brochten, spreeden se doa äare Kjleeda äwa, un Jesus sad sikj doa nopp. Väl Menschen spreeden äare Kjleeda opp en Wajch. Aundre hakten blädaje Asta von de Beem un spreeden dee opp en Wajch. Dee, dee vörop jinjen, uk dee, dee hinjaraun kjeemen, schrieejen: Hosianna! Jesäajent es dee, dee em Harn sienen Nomen kjemt. Lot onsen Voda David sien Rikj, daut em Harn sien Nomen kjemt, jesäajent sennen. Halp, du Hechsta, ons! Jesus jinkj en Jerusalem nenn un jinkj nom Tempel. He kickt sikj aules aun, un wiel daut aul lot wia, jinkj he met siene 12 no Betanien. Aus se Betanien näakjsten Dach verleten, wia Jesus hungrich. He sach von wiet auf en Fiejenboom met Bläda stonen un jinkj han, to seenen, auf dee Frucht haud. Aus he han kjeem, funk he sest nuscht aus Bläda, dan daut wia nich de Tiet, Fiejen to haben. Dann säd he to den Boom: Mucht kjeena mea von die Frucht äten. Un siene Jinja hierden, waut he säd. Aus he no Jerusalem kjeem, jinkj he em Tempel nenn un funk aun, dee rut to joagen, dee doa bennen koften un verkoften. He schmeet de Jeltwakjsla äare Deschen un de Duvenhendla äare Benkjen om un leet kjeenem mea siene Woa derch em Tempel droagen. Un aus he an lieed, säd he: Steit doa nich jeschräwen, daut mien Hus en Bädhus fa aule Velkja saul jenant woaren? Oba jie haben ne Reiberheel doarut jemoakt. De Huagepriesta un Schreftjelieede hierden daut un sochten no en Wajch, am omtobrinjen. Dan se hauden Angst fa am, wiel daut gaunze Volksschoa sikj äwa siene Lieren wundaden. Un aus et ieescht Owend wort, jinkj he ut de Staut rut. Un aus se zemorjes bie den Fiejenboom verbie jinjen, sagen se, daut de bot aun de Wartel verdrieecht wia. Peter docht doaraun un säd to Jesus: Meista, kjikj, de Fiejenboom, dän du veflieken deetst, es verdrieecht. Jesus auntwuad un säd: Habt Gloowen aun Gott. Ekj saj ju de Woarheit: Wäa to disen Boajch sajen wudd: Häw die opp un schmiet die ent Meer, un em Hoaten nich doaraun twiewelt, oba jleeft, daut et passieren woat, woat daut kjrieen, wuano he frajcht. Doarom saj ekj ju: Om waut emma jie bäden, jleeft, daut jie daut kjrieen, un jie woaren daut haben. Un wan jie stonen un bäden un jäajen wäm waut haben, dan sell jie däm daut vejäwen, daut jun Voda em Himmel ju june Fäla uk vejäwen kaun. Aver wann ji nich vergeven, woort jün Vader em Himmel ju jüne Fehler ok nich vergeven. Dann kemen se wedder na Jerusalem, un as he em Tempel erömging, kemen de Högepriester, de Schreftgelehrten un Ältesten un seden to am: Derch wat för 'ne Macht deist du dit? Un wer haft di dat Recht gegeven, dit to doon? Jesus antwoord un säd to an: Ek woor ju ok wat fragen. Geevt mi 'ne Antwoord, un dann woor ek ju ok seggen, wer mi dat Recht jeft, dit to doon. Seggt emal, wier Johann siene Doop vom Himmel oder von Menschen? Se hadden unner sik 'ne Beradung un seden: Wann wi seggen, vom Himmel, dann woort he seggen: Woröm gleevt ji am dann nich? Aver wann wi seggen, von Menschen, dorto ferchten se de Menschen, denn de hilden Johannen för en groten Prophet. Un so seden se to Jesus: Wi weten nich. Dann säd Jesus to an: Dann segg ek ju ok nich, wer mi dat Recht jeef, dit to doon. Kapitel 12. Dann fung he an, derch Glieknisse to an to reden. En Maun plant en Wiengoorden, buud dor en Tuun rom, groof en Loch för de Wienprass, buud en Torm un verpacht den an Wiengoordner un fuhr na en anneret Land. As et Tiet wier, de Wiendrüven to arnten, scheckt he en Dener na de Pachter, sien Poort von de Frucht to holen. De aver kregen dem to holen, priegelden am un scheckten am mit ladje Häng weg. Dann scheckt he en anneren Knecht han. Dissen Maun behandelden se schaundhaft un slugen am över'n Kopp. He scheckt dann noch eenem han, un den muken se doot. He scheckt noch manche annere, eenje von de verheivden se, un annere muken se doot. He haud noch eenen mehr, en Sehn, den he leev haud. Den scheckt he dat latste un säd: Von mienen Sehn woren se Respekt hebben. De Pachter aver seden eener to'm annern: Dit is de Arv, kaamt, well wi den dootmaken, dann woor wi dat Arvgoot kriegen. Un se nemen an un muken am doot un smeten am ut dem Wiengoorden erut. Wat woort de donen, de den Wiengoorden egent? He woort kamen, disse Pachter dootmaken un den Wiengoorden annere geven. Hebb ji dit noch nich in de Schreft geleest: De Steen, den de Bulied nich wullen, is to'm Ecksteen geworden. Dit is vom Harn gekomen un is en Wunner för onse Ugen. Dann sochten se na en Weg, am fasttonehmen, dat se wisten, dat he dit Glieknis op an gediet haud. Aver se hauden Angst för 't Volk un verleten am un gingen ehren Weg. Naher scheckten se von de Pharisäer un von Herodes siene Dener, am en siene Reden fasttokriegen. De kemen na am un seden: Lehrer, wi weten, dat du oprechtig best. Du latst di von keenem han un her smieten. Du kemmerst di nich dorom, wat annere denken, aver lehrst Gott sienen Weg, so as et wohrhaftig is. Is et recht, am Kaiser Tax to tahlen oder nich? Sell wi tahlen oder sell wi nich tahlen? He aver kennd ehr Geheichel un säd to an: Worom proovt ji mi fasttokriegen? Bringt mi en Selversteck, dat ek dat sehnen kann. Se brochten am eent, un he fröög an: Wem sien Bild un wem siene Inschrift is dit? Se seden to am: Den Kaiser siene. Dann säd Jesus to an: Dann geevt den Kaiser, wat am trafft, un geevt Gott, wat sient is. Un dorop wisten se nuscht to seggen. Dann kemen welke Sadduzäer, de dor seggen, dat et nich soont jeft, dat de Dodes opstohnen, mit 'ne Fraag na am un seden: Lehrer, seden se, Moses schreev ons, dat wann en Maun sien Broder storf un siene Fru aver kene Kinner hinnerlaten deed, dann muss de Maun de Wetfru frien un för sienen Broder Kinner hebben. Nu weren dor seven Breder. De eerste befried sik un storf, ohne Kinner to hebben. De tweede fried de Wetfru, aver storf ok, ohne Kinner to hebben. Un met den dredden jink dat krakjt so. So jink dat, bot se de aule seven hauden to Fru jehaut. Un keener haud Kinner hinnerlaten. Un to goder Latst storf ok de Fru. Wann nu de Dodes opstohnen woren, wem siene Fru woort se sennen? Denn de hebben ehr aule seven to Fru jehaut. Jesus säd to an: Irr ji nich dorwegen, wiel ji nich de Schreft, ok nich Gott siene Krauft kjanen. Wann de vom Dood opstohnen, woren de nich frien un sik ok nich befrien. Dann woren se so sennen as de Engel em Himmel. Un of de Dodes opstonen woren, hab ji in Moses siene Schreften nich geleest, wat Gott to am bi dat brennende Bosch säd, dat he Abraham sien Gott, Isaak sien Gott un Jakob sien Gott wier? Gott es nich de Doodje ehr Gott, ober de Levenje ehrer. Ji sent hierin sea orrecht. Dann keem en Schreftgelehrter un hierd, wat se sik unjerhilden, un as he sach, dat he ne gode Antwoort gegeevt haud, fruach he Jesus, woont von all de Geboten dat wichtigste wier. Jesus säd to am: Dat Wichtigste es dit: Horch, o Israel, de Harr, ons Gott, es de eensje Gott. Un du sallst den Harrn, dienen Gott, von gaunzem Hoaten, met gaunze Seel, met alle Gedanken un all diene Krauft leef haben. Dit es dat wichtigste Gebot. Dat tweede es dit: Du sallst dienen Naber so goot sennen as di selfst. Dor es keen gratret Gebot as disse. De Schreftgelehrter säd: Dat es scheen, Lehrer, du hast de Wohrheit geseggt. Denn dor es een Gott, un dor es sest keener as he. Un am von gaunzem Hoaten, met gaunze Seel, met alle Gedanken un alle Krauft leef haben, un sien Naber so goot sennen as sik selfst, es wichtjer as alle Braundopfer oder irgend en Opfer. As Jesus sach, dat he ne gescheide Antwoort geev, säd he to am: Du best nich wiet af vom Gottesriek. Von dann an woog sik dat keener, am wat to fragen. As Jesus em Tempel lehrd, fruach he: Wo haft sik dat dormet, de Schreftgelehrde sajen, dat de Christus David sien Sehn es? Denn David säd derch den Heiljen Geist: De Harr säd to mienen Harrn: Sett hier bi mi to rechter Hand, bat ik di diene Fiend woa unjer de Feet jelaggt haben. David selfst nannt am Harr. Wo kaun he dann sien Sehn sennen? Dat gewöhnliche Volk hierd am jieren. Während Jesus lehrd, säd he: Seet ju feer för de Schreftgelehrde, de jieren in lange Kleder eromgonen un sik jieren op en Moakplauz bejreeßen loten un jieren den vörnehmsten Settplauz in de Synagoog un en Ehrenplauz op en Fast haben. De sent et jrod, de de Weetfrües ut em Huus freten un dann noch so donen, as wann se lange Jebäder för an sajen. De woren dorför so veel schwander verdaumt woren. Jesus satt sik biem Gotteskasten em Tempel dol, dat he sehnen kunn, wo de Menschen ehr Jeld dor nenleden. Un veel Rieke leden dor vele nen. Dann keem ne oame Weetfrü un leed twee Koppersche nen, ongefähr 1 Cent. Dann roopt Jesus siene Jinger un säd to an: Ik sag ju de Wohrheit: Disse oame Weetfrü haft mehr em Gotteskasten jelaggt as all de andre. Denn de andre, de dor jeven, hauden alle mehr as jenuach. Ober disse, de weinjer haud as se bruukt, jeef alles, wat se to'm Leven haud. Kapitel 13. Dann, as he ut dem Tempel erut jink, säd eener von siene Jinger to am: Lehrer, kiek emal, wat hier för Steene un för Jebieder sent. Jesus säd to am: Sittst du disse grote Jebieder? De woren so doljebraken woren, dat hier nich een Steen op den andern blieven woort. As he jegen den Tempel op en Eeljborg saut, fruagen Peter, Jakob, Johann un Andres am heemlich, of he an sajen wudd, wannehr dat woren wudd, un wat dor wudd för en Tieken komen, wann dat ieescht passeren sull. Un Jesus funk so an, to an to sajen: Seet dorno, dat ju keener verfieren woort. Denn vele woren in mienen Nomen komen un sajen: Ik sie de, un woren vele verfieren. Un wann ji von Kriegen un Kriegsjeschrecht hieren woren, dorwegen fercht ju nich, dat mott aula komen. Ober dat es noch nich dat Enj. Denn een Volk woort jegen dat aundre opstonen un een Keninkriek jegen dat aundre. Dor woort op poort verschiedene Steden Ieerdbeben sennen. Dor woort Hungersnoot un Schrakkenstiet sennen. Ober dit es noch mal, wua dat Truern aunfangt. Ober ji seet ju vör, denn ji woren vör Jerecht jebrocht woren un woren en de Synagogen jepriegelt woren. Un wegen mienethalwen woor ji vör Kenigs un Harscher to stonen komen, om jun Jetiegnis von mi to jeven. Un dat Evangelium mott ieescht alle Völker jepredigt woren. Un wann ji enjestoppt woren un vör Jerecht komen, sorgt nich doröver, wat ji sajen sellen. Saggt dat, wat ju dann jejeevt woort, Denn dat sent nich ji, de dor reden, aver de Heilje Geist. Un een Broder word den aundren to'm Dood verroden, so ok en Vader sien Kind. Un Kjinja woaren jäajen äare Elren oppstonen un Uasoak jäwen, de doot to moaken. Ji woaren von aulemaun jehaust woaren, wiel ji daut met mie hoolen. Oba wäa bat aum Enj tru bliewen woat, woat seelich woaren. Oba wann ji daut entsatzlich Jresliche, wuavon Daniel rät, doa woaren stonen seenen, wua daut nich han jehieet, lot dän Läsa vestonen, dann sellen dee en Judäa moaken, daut see en de Boajen nenkomen. Un wäa opp en Husendack es, saul nich noch eraufstieen un em Hus nengonen, irjentwaut erut to holen. Un wäa opp de Stap es, saul nich trigjgonen siene Kjleeda holen. Schrakjlich schwoa woat et fa de Frues sennen, de en Kjint unjerm Hoaten droagen, un fa de Mutta, de eent aun de Brost haben. Bät doarom, daut dit nich aum Winta passieren woat. Denn en de Doag woat et so schrakjlich sennen, aus et noch niemols jewast es, von dann aus Gott de Welt jeschaufen haft bat nu, un uk niemols mea woaren woat. Un wann Gott de Doag nich vekjarten wudd, wudd daut kjeena derchsaten. Oba om Gott siene Uterwählde äarethaulwen vekjart hee de Doag. Un wann irjentwäa sajcht: Kjikj, hia es de Christus, ooda: Kjikj, doa es hee, jleeft daut nich. Denn doa woaren väl faulsche Christussen un väl faulsche Profeeten vör den Dag komen un Tieekjens un Wunda doonen, om de Uterwählde to vefieren, wann daut mäajlich wia. Ji oba seet ju vör, denn ekj hab ju dit aula em Verut jesajcht. Oba wann daut Schrakjliche en de Doag woat äwa sennen, woaren Sonn un Maund verdunklen un den Schien velieren. De Stierns woaren vom Himmel faulen, un de Himmelskraften woaren sikj bewäajen. Dann woaren de Menschen dän Menschensän en de Wolkjen en groote Krauft un Harlichkjeit komen seenen. Dann woat hee siene Enjel no aule vea Rechtungen en de Welt schekjen, siene Uterwählde to saumlen, von so wiet aus Himmel un Ieed gonen. Lieet vom Fiejenboom ne Lektion. So boolt aus de Asta jalsta woaren un de Bläda erutkomen, weet ji, daut de Somma kjemt. Jrod so weet ji uk, wann dit aula passieet, daut et dann gaunz dicht bie es. Ekj saj ju de Woarheit: Dit Jeschlajcht woat nich utstorven, bat dit aula passieren woat. Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen. Dän Dag ooda de Stund, wanneea daut passieren woat, weet kjeena, nich emol de Enjel em Himmel, uk nich de Sän, daut weet bloos de Voda. Siet waka, siet vörsechtich, denn ji weten nich, wanneea de Tiet komen woat. Daut es so, aus wann en Maun wajchfoat un siene Deena sien Hus aunvetrut un de Oabeida en jiedrem siene Oppgaav jeft un dän Därenwajchta befählt to woaken. Doarom blieft waka, denn ji weten nich, wanneea de Husäjendäma trigjkomen woat, auf zemorjes ooda medden en de Nacht ooda jäajen Morjen ooda wann et al döacht. Sorcht doafäa, daut ji nich schlopen woaren, wann hee met eenmol onverhoffs komen sull. Waut ekj ju saj, saj ekj to aulem: Woakt! Kapitel 14. Un om twee Doag wia Oostren un de Seetbrootdoag. Un de Huagepriesta un Schreftjelieede sochten no ne Jeläajenheit, am derch Lest fausttonehmen un doot to moaken. Oba see säden: Bloos nich op en Fast, daut et nich ne Opräajunk mank de Menschen jeft. Aus Jesus en Betanien bie dän Utsautsjen Simon aum Desch saut, keem ne Fru met en Alabasterglausje voll diere, scheenrikjende Warteleelj. See bruak daut Glaus entwei un goot am de Eelj op den Kopp. Eenje von dee, dee doa wieren, wieren ontofräd, säden eena toom aundren: Wuarom dise Eelj so tonicht brinjen? Dee haud kunt fa mea aus en Joaresloon verkoft woaren un daut Jelt de Oame jejäft. Un see schullen äwa äa. Jesus säd, see sullen äa tofräd loten. See haft aun mie waut Wundascheenet jedonen. De Oame hab ji emma bie ju, daut ji dee halpen kjennen. Mie oba woa ji nich emma haben. See deed, waut see doonen kunn. See haft mie dise Eelj em Verut äwarem Lief jegoten, mie reed to moaken toom Bejrafnis. Ekj saj ju de Woarheit: Wua emma daut Evangelium en dise Welt woat jeprädicht woaren, woort nich verjeten worden to sajen, wat se jedonen haft. Dann jinkj Judas Ischariot, eena von de 12, no de Huagepriesta, om Jesus aun an to verroden. Se wieren froo, daut to hieren, un verspruaken am Jelt. Hee socht dann no ne Jeläajenheit, am an en de Henj to levren. Den ieeschten Dach op em Seetbrootfast, aun dän daut Oosterlaum jeschlacht wort, fruagen Jesus siene Jinja am: Wua sell wie gonen reed moaken, daut Oosterlaum to äten? Dann schekjt hee twee von an en de Staut nenn to gonen un säd: Doa woa jie en Maun trafen, dee ne Kruck met Wota drajcht. Got däm hinjaraun. Un wua dee em Hus nenn jeit, sajcht dän Iejendeemer: De Meista lat die fruagen, woont de Gauststow es, wua ekj met miene Jinja toop daut Oosterlaum äten kaun. Dee woat ju ne groote Bowastow wiesen, dee utjepolstat un reed es. Doa moakt daut fa ons reed. De Jinja jinjen en de Staut nenn un fungen daut krakjt soo, aus Jesus jesajcht haud, un se muaken doa reed toom Oosterfast. Aus et Owent wort, kjeem Jesus met de 12. Aus se aum Desch sauten un auten, säd Jesus: Ekj saj ju de Woarheit, eena von ju, dee met mie toop at, woat mie verroden. Daut muak an trurich un säden eena toom aundren: Oba doch nich ekj? Hee säd: Daut es eena von ju 12. Daut es dee, dee sien Broot met mie toop en de Schiew enduckt. De Menschensän woat jrod soo hangonen, aus von am jeschräwen steit. Oba wehe dän Menschen, dee dän Menschensän verrodt. Daut wudd fa däm bäta sennen, wan hee niemols wier jebuaren worden. Un wäarent se auten, neem Jesus Broot, dankt doafäa un bruak daut, jeef siene Jinja daut un säd: Nehmt un eet daut, dit es mien Liew. Dann neem hee uk daut Kuffel un dankt doafäa un jeef an daut, un se drunken aula dorut. Hee säd: Dit es mien Bundesbloot, daut fa väle vergoten woat. Ekj saj ju de Woarheit, ekj woa von dise Wiendruwenfrucht nich mea drinkjen, bat ekj en Gottes Rikj nieen Wien drinkjen woa. Un aus se en Dankleed jesungen hauden, jinjen se rut nom Eeljboajch. Jesus säd to an: Jie woaren ju dise Nacht aula äwa mie oajren un mie verloten, dan daut steit jeschräwen: Ekj woa dän Hoad schlonen un de Schop woaren uteneen rannen. Oba wan ekj ieescht oppjestonen sie, woa ekj ver ju no Galiläa gonen. Peter säd: Un wan se die aula verloten sullen, ekj woa nich. Jesus säd: Ekj saj die de Woarheit, vondoag, ea de Hohn dise Nacht tweemol jekreiht haft, woascht du die al dreemol von mie losjesajcht haben. Oba Peter bleef doaropp stonen: Un wan ekj met die toop stoawen must, ekj wudd mie nich von die lossajen. Un se säden aula soo. Un se kjeemen no en Hoff, dee Getsemane jenant woat. Un hee säd to siene Jinja: Sat ju hia dol, wäarent ekj bäden go. Un hee neem Peter, Jakob un Johannen met sikj, un am äwakjeem ne Angst, daut hee zettad un sörgd. Dann säd hee to an: Miene Seel es en em Doodestrua. Blieft hia un woakt. Dann jinkj hee en bät wieda un foll op de Ieed un bäd, daut, wan et mäajlich wia, dann sull am dise Stund nich trafen. Hee säd: Voda, leewa Voda, bi die es aules mäajlich. Nemm mie dit Liedenskuffel wajch. Un doch saul et nich soo sennen, aus ekj well, oba soo aus du west. Aus hee trigj kjeem, schlepen de Jinja. Dann säd hee to Peter: Simon, schlapst du? Kunnst du nich eene Stund woaken? Woak un bäd, daut jie nich en Vesieekjungen faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak. Hee jinkj noch emol bäden un säd deselwje Wieed. Un aus hee trigj kjeem, schlepen de Jinja wada, dan se kunnen de Uagen nich ophoolen un wisten nich, waut se to am sajen sullen. Dann kjeem hee daut dredde Mol un säd to an: Well jie nu ruen un schlopen? Nu es et jenuach, de Stund es hia, kjikjt, de Menschensän woat de Sinda en de Henj jejäft woaren. Stot op, well wi gonen. Dee mie verrodt, es hia. Un fuat, wäarent hee noch räd, kjeem Judas, eena von de 12, un met am en Schoof met Schwieeta un Kneppels, dee von de Huagepriesta un Schreftjelieede un Eltesten jeschekjt wieren. Sien Verroda haud an en Tieekjen jejäft un jesajcht: Wäm ekj kussen woa, daut es dee. Nehmt am faust un hoolt am unja Opsecht. Judas jing fuurt no Jesus un säd: „Meister, Meister“, un kusst am. Dann nehmen se am faust un stoppten am en. Dann nehm eener von de, de dor dicht bi stunden, sien Schwiert un heiv den högen Priester ehren Knacht eent un haud am en Uhr aufjehaakt. Dann säd Jesus to an: „Se ji no mi jekomen, as wann ji met Schwierter un Kneppels komen, en Reiber faust to nehmen? Ekj wia aule Dag bi ju em Tempel un lieed ju, un ji nehmen mi nich faust. Oba daut mott soo eromkomen, aus de Schreft sajcht.“ Dann verleten se am aule un flögen doavon. Doa keem en junga Maun met Jesus met, de bloos en kortunet Loaken om sikj haud. Aus se däm to holen kjrieejen, leet hee an met daut Loaken en de Henj un flöag noaktich doavon. Dann leiden se Jesus wajch nom högen Priester, wua aul de höge Priester un Eltesten un Schreftjelieede toop wieren. Oba Peter keem wiet hinjaraun, gaunz bat opp em högen Priester sien Hoff. Un hee sad sikj met de Deena toop aum Fia un woamd sikj. Un de höge Priester un de gaunze Rot sochten no Jetieekjnisse jäajen Jesus, om am doot to moaken, oba fungen kjeent. Doa wieren väle met äa Jetieekjnis, oba de räden nich de Woarheit un stemmden uk nich. Un eenje kjeemen met äare Onwoarheiten opp jäajen am un säden: „Wie hieeden, daut hee säd: Ekj woa disen Tempel, de met de Henj jebut es, dolbräakjen un en dree Doag onen Henj en aundren buen.“ Oba äa Jetieekjnis stemmd uk noch nich. Dann stunt de höge Priester medden unja an opp un fruach Jesus: „Jeffst du kjeene Auntwuat opp daut, waut dise jäajen die to sajen haben?“ Jesus oba bleef stell un jeef am kjeene Auntwuat. De höge Priester fruach noch emol un säd to am: „Best du de Christus, dän Jesäajenden sien Sän?“ Un Jesus säd: „Ekj sie dee. Un jie woaren dän Menschensän bi dän Aulmachtjen to rajchte Haunt setten seenen, un uk daut hee en de Himmelswolkjen komen woat.“ Dann toreet de höge Priester sikj daut Kjleet un säd: „Wuarom bruck wie noch mea Jetieekjnis? Jie haben daut Jelaster jehieet. Waut denkj jie?“ Un see vedaumden am aula toom Doot. Dann fungen eenje aun, am to bespien, un bungen am de Uagen to un verkloppten am met de Fusten un säden to am: „Profeet, saj, wäa die schluach.“ Dann schluagen de Kjnachts am met de Henj in't Jesecht. Aus Peter unjen em Tempelhoff wia, keem eene von dän högen Priester siene Deenstmäakjes. Un aus see sach, daut Peter doa em Woamen stunt, kickt see am von dicht bi aun un säd: „Du wieescht uk met dän Jesus von Nazareth toop.“ Hee oba verlüach daut un säd: „Ekj kjan dän nich un weet uk nich, von waut du rädst.“ Dann jinkj hee rut em Väahoff nenn, un doaropp kjreid de Hohn. Dann sach am daut Deenstmäakje noch emol un funk aun, to dee to sajen, dee doa rundom stunden: „Dit es uk eena von dee.“ Hee oba verlüach daut wada. Un en bät lota säden dee, dee doa romstunden, wada to Peter: „Du best woarhauftich uk eena von dee, dan du best en Galiläa un rädst krakjt soo aus dee.“ Oba hee funk aun, sikj to verflieken un schwieed doaropp, daut hee dän Maun nich kjand, von dän see räden. Un dann kjreid de Hohn toom tweeden Mol. Dann foll Peter daut bi, daut Jesus jesajcht haud: „Ea de Hohn tweemol woat jekjreit haben, woascht du daut dreemol verloagen haben, daut du mie kjanst.“ Un hee funk aun to hielen. Kapitel 15. Tiedich näakjsten Morjen hauden de höge Priester ne Berodunk met de Eltesten un Schreftjelieede un met dän gaunzen Rot, un see bungen Jesus, leiden am wajch un jeewen am äwa aun Pilatus. Dann fruach Pilatus am: „Best du de Juden äa Kjennich?“ Un hee säd to am: „Daut es soo, aus du sajchst.“ De höge Priester hauden väl, wuamet see am beschuldjden, oba hee jeef an kjeene Auntwuat. Dann fruach Pilatus am noch emol un säd: „Jeffst du kjeene Auntwuat? Kjikj doch emol, met waut see die aules beschuldjen.“ Oba Jesus säd noch emma nuscht, soo daut Pilatus sikj doch wundad. Nu wia daut Mood, daut an opp en Fast en Faustjenomna loosjejeevt wort, un see kunnen sikj dän wälen. Nu hauden see dann jrod en Maun, Barabbas, faust, de met aundre toop en en Oppruar en Mort begonen haud. Dann kemen se na Pilatus un hilden am doarom aun, dat he wada doon sull, wat he emma deed. Dann fruach Pilatus an, of he an sull den Judenkenig loosjeven. Dan he wist, dat de Hugepriester am Jesus ut Aufgonst en de Henj jejäft hauden. Oba de Hugepriester hitzten dat Volk en, dat he an veel lever sull Barabbas loosjeven. Pilatus fruach an: Wat sall ik dann met den doon, den ji den Judenkenig nanen? Se schreegen: Do am kriezjen! Pilatus fruach: Wuarom? Wat haft he för en Verbreken begonen? Oba se schreegen bloos so veel doller: Do am kriezjen! Wiel Pilatus dat Volk tofreedstalen wull, jeef he an Barabbas loos un leet Jesus prielen un jeef am han, jekriezigt to woaren. De Soldoten nemen Jesus dann em Rechthuus nen un roopten de gaunze Baun Soldoten toop. Se nemen am ne bleiwrode Daak om un flochten ne Stachelkroon un saden am de op'n Kopp un fungen aun, am to bejreeßen aus den Judenkenig. Un se sluagen am emma wada met en Ruhrstock op'n Kopp un spiegen no am, kneden sik vör am un beden am aun. Un aus se am verspott hauden, nemen se am de bleiwrode Daak auf un trocken am wada siene Kleder aun. Dann leiden se am rut, am to kriezjen. Simon von Kyrene, Alexander un Rufus ehr Vader, keem jrod vom Launt un keem dor vörbi. Dem bedwungen se, Jesus sien Kriez to droagen. Un se brochten am no en Plauz, Golgatha jenannt, dat meent en Dodenkopp. Dor wullen se am Wien met bettret Betäubungsstoff jemengt to drinken jeven, oba he neem dat nich. Un aus se am jekriezigt hauden, verdeelden se siene Kleder un trocken Lesse, om to sehnen, waut en jiedra kriegen wudd. Dat wier de dredde Stund, Klock 9 zemorjes, aus se am kriezten. Un boven aum Kriez schreven se: De Judenkenig. Dat wier, waut se jäajen am hauden un wuawäajen se am kriezten. Se kriezten met am toop noch twee Mörder, eenen aun de rachte un eenen aun de linke Sied, daut et so eromkeem, aus jeschreven stund: He wort unja de Verbräker jetalt. Un de dor vörbi jinjen, schedderden met de Kjapp un lasterden un säden: Aha, du, de du den Tempel daalbraakst un in dree Doag opbust, rad di selfst un kumm vom Kriez erauf. Jrod so deden uk de Hugepriester un Schreftjeliehrde äwa am spotten un säden unja sik: He haft aundre jeholpen, oba kaun sik selfst nich halpen. Lot den Christus, den Kenig äwa Israel, nu vom Kriez eraufkomen, daut wi sehnen un jleewen kjennen. Un de met am toop jekriezigt wieren, schulden uk äwa am. Dann op Meddag wort et 3 Stund äwa dem gaunzen Launt diester. Un Klock 3 Nomeddag schrieech Jesus lud: Eli, Eli, lama sabachthani? Dat meent: Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mi verloten? Aus eenje von de, de dorbi stunden, daut hierden, säden de: Kiekt emol, de roopt den Elia. Dann rand eena un leet en Schwaum voll Wienedik trakjen, stuak den op en Ruhrstock un hilt am den han to drinken un säd: Wacht, well wi mol sehnen, auf Elia am woat komen eraufnehmen. Un Jesus schrieech lud un jeef sienen Odem op. Dann reet de Gardien em Tempel von boven bot unjen uteneen. Aus de Offizier, de am jäajenäwa stund, sach, wo he schrieech un sienen Odem opjeef, säd he: Dis Maun es werkjlich Gott sien Sän. Dor wieren uk Frues, de von wiedem tokiekten. Dorunja wieren Marie von Magdala un Marie, den jinjren Jakob un Joses äare Mutta, un Salome. Dise Frues wieren en Galiläa met am jewast un hauden för am jesorcht. Dor wieren uk noch maunche aundre Frues, de met am wieren metjekomen no Jerusalem. Dat wier Heljeowend, de Dag, aun dän se reed muaken toom Sabbat. Aus et Owend wort, neem Josef von Arimathäa, en ierlicha Rotjäwa un eena, de uk no daut Gottesrikj luad, den Moot, bi Pilatus nen to gonen un no Jesus sienen Lief to froagen. Pilatus wundad sik, daut de aul doot wier, un foddad den Offizier un fruach däm, auf Jesus aul doot wier. Un aus he daut derch den Offizier utfunk, leet he Josefen den Lief. Dann koft he feine Kortun un neem Jesus erauf un wekeld am en de Katüün en un leed am en en Soak, daut en en Steen utjehakt wia, un roll den Steen ver daut opne Loch. Un Marie von Magdala un Joses siene Mutta Marie pausten op, wua see am hanleeden. Kapitel 16. Aus de Sabat dan äwa wia, koften Marie von Magdala un Jakob siene Mutta Marie un Salome scheenrikjende Eel, den Dooden entobalsameren. Un aum ieeschten Dach en de Wäakj, tiedich zemorjes, aus de Sonn opjinkj, kjeemen see nom Grauf, un see fruagen sikj unjarenaunda, wäa an den Steen von de Graufdäa wachrollen wudd. Oba aus see opkjikjten, sagen see, daut de Steen, soo groot aus dee uk wia, aul wachrollt wia. Aus see en Grauf nenjinjen, sagen see aun de rajchte Sied en jungen Maun en witte Kjleeda setten. Dee jeef an doch en dichtjen Schrakj. Dee oba säd to an, see sullen sikj nich ferchten. Jie sieekjen no Jesus von Nazaret, dee jekjriezicht wort. Dee es oppjestonen, dee es hia nich. Kjikjt, daut es de Städ, wua see am hanjelajcht hauden. Oba got un sajcht siene Jinja un Petrus: Hee woat ver an no Galiläa gonen, doa woa jie am seenen, soo aus hee ju säd. Verwillat, daut see zetterden, jinjen de Frues ut dem Grauf un fluagen doavon. Un wiel an soo angst wia, säden see daut kjeenem. Aus Jesus dan tiedich den näakjsten Dach en de Wäakj oppjestonen wia, leet hee sikj daut ieeschte von Marien von Magdala seenen, von dee hee säwen Diewels utjedräwen haud. See jinkj un säd daut ieeschte dee, dee daut ieeschte bie am jewast wieren, dee noch hielden un truaden. Aus dee hierden, daut Jesus leevd un daut see am jeseenen hauden, jleewden see daut nich. Nohäa, aus twee von an op en Launtwajch jinjen, leet Jesus sikj von an en ne aundre Jestault seenen. Dan jinjen dee trigj un säden de aundre daut, oba see jleewden dee daut uk nich. Nohäa leet Jesus sikj von de 11 seenen, wäarent de auten. Un hee schuld an wäajen äaren Ongloowen, daut see dee nich jejleevt hauden, dee am jeseenen hauden, daut hee oppjestonen wia. Hee säd to an: Got en aule Welt nen un prädicht aule Menschen daut Evangelium. Wäa doa jleevt un jedeept woat, woat seelich woaren. Wäa oba nich jleevt, woat vedaumt woaren. Un waut dee uttieeknen woat, dee doa jleewen, es dit: See woaren en mienen Nomen Diewel utdrieven un en onbekaunde Sproaken räden. Un wan see Schlangen hauntieren ooda Jeft drinkjen, daut woat an nuscht schoden. Dee woaren de Kranke de Henj opplajen un dee woaren jesunt woaren. Un aus de Har met an jerät haud, wort hee em Himmel nenjenomen un sad sikj bie Gott to rajchte Haunt dol. Dan jinjen see rut un prädjden aulawäajen, un de Har wirkjt met an un bekraftigt daut Wuat derch Wundateakjens, dee doarop kjeemen.